Fàilte, Alasdair, agus mòran taing airson bruidhinn rinn an-diugh. B' urrainn dhuibh tòiseachadh le beagan innse dhuinn mur deidhinn fhèin agus an teaghlach agus ciamar a thàinig sibh a bhith an seo, ann an Crois Mhoraig. Mise Alasdair MacDhòmhnaill. 'S mi an dàrna duine bu shine anns an teaghlach aig mo phàrantan, so bha sianar againn ann, so. Bha còignear aca nan tidsearan, so mi fhìn nam chroitear, agus. Agus cha robh ùidh agaibh fhèin riamh ann an teagasg? Tha mi a' smaoineachadh gun robh an ùidh agam fhìn a b' fheàrr. Ach co-dhiù bha na daoine againn an seo, chaidh, ann an 1830, tha mi a' smaoineachadh, chaidh mo shinn-seanair, chaidh a chlìoradh a-mach à Baile Mhic Phàil. Chaidh an talamh sin a chlìoradh a-mach airson tuathanas mòr a dhèanamh, so thàinig na daoine againn a-null gu Cladach Iolaraigh an uair sin, agus tha sinne an seo bhon uair sin. Agus tha sibh ag obrachadh croite? Tha mi ag obrachadh na croite an seo, bha sin a rinn mi riamh, ag obrachadh na croite, so. Agus bha sibh a' dèanamh beòshlaint air a' chroit aig a' ghnothach, mar gum biodh? Bha, uill, bha na trì croitean againn aig an àm, so, 's mar a bha an ùine a' dol seachad, bha sin a' barrachd is barrachd, so. So, dh'fhàs an gnothach mar gum biodh agus bha cothrom agaibh beòshlaint. Rud a bha iongantach, bha daoine a bha a' dèanamh beòshlaint air na croitean anns na bailtean a bha seo, agus cha ghabhadh sin, dèanamh dad coltach ris an-diugh, cha bhuil, dh'fheumadh tu, cha bhuil leth-mhàil ma dhèanadh tu beòshlaint air. A bheil adhbhar airson sin, dè as coireach, a bheil adhbhar airson sin, mar gum biodh, dè as coireach nach urrainn dha beòshlaint a dhèanamh bho aon chroit? Cha chreid mi gu robh. Agus a bheil sibh a' cumail crodh is caoraich is? Tha, crodh is caoraich, ach uill, 's e an gille agam a-nis, 's e crodh-laoigh an àite, Sam, so. Seadh, dìreach. Agus a bheil esan, a bheil e ag obair aig an gnothach air a' chroit, no a bheil obraichean eile aige? Chan eil e ag obair fad an ùine air a' chroit. Dè chòrd ribh mu dheidhinn a bhith ag obair air a' chroit? Dè na rudan a thug togail dhuibh, mar gum biodh, gu robh? Chan eil, dìreach gu robh do thoil fhèin agad. Seach a bhith a' dèanamh rud a bha cuideigin ag iarraidh ort a bhith a' dèanamh. So bha thu ag obair air do cheann fhèin fad. Gu dol far an togradh tu a h-uile latha a thogradh tu, so. Agus an robh e doirbh faighinn air falbh bhuaithe, can gun robh thu ag iarraidh a dhol air na làithean-saora no rudeigin, an robh feum agad air cuideigin eile a thoirt a-steach airson a bhith a' cumail sùil air na beathaichean? Yeah, yeah. Uill, bha e na b' fhasa sin a chuimhne bliadhnaichean air ais, bha barrachd ùine ann. Agus bhiodh daoine ag obrachadh còmhla tòrr, cuideachadh a chèile aig an àm sin, rud, an tacs a chèile, so. Tha, anns a' bhaile seo, tha sin fhathast. Tha sin fhathast. Tha. Sgoinneil. Agus innis dhuinn beagan mu dheidhinn làithean na sgoile agaibh, dè chuimhne a th' agaibh air a bhith anns an sgoil? 'S ann Sgoil Chàirinis a bha sinn a' dol às an seo. Crois Mhoraig, so, bha Clann na Càrnaich next door dhuinn shìos an seo. Shìos an taobh. So, bha mi, a' bhliadhna a thòisich mise a' dol dhan sgoil, bha sinn a' faighinn conveyance on Chlachan shuas anns a' mhadainn, a-null gu Sgoil Chàirinis. Ach feasgar, bha sinn, dh'fheumadh coiseachd dhachaigh às an sgoil. Agus bha e glè fhliuch as t-samhradh, agus falach cas-ris fad an t-samhraidh, so. Ach sa gheamhradh, cha robh e cho fliuch ri stoirm uisge, so. Cha robh guth bus no? Uill, bha bus againn sa mhadainn. Ach dh'fheumainn still coiseachd suas am mìle suas gun an ròid ma dh'fheumadh e, so. Agus a bheil cuimhne agaibh air a' chiad tidsear a bh' agaibh anns an sgoil, cò an tidsear a bh' ann? Bha, uill, 's e bha tidsear ann, 's e Ceit Bhaile Locha a bh' oirre. Is bha Gàidhlig gu leòr anns an sgoil, bha làidir. Bha. Agus cia mheud bha anns an sgoil aig an àm sin, cia mheud sgoilear a bh' agaibh? Ò, bha e gu math. Bha mu 30, no, cuideigin. Agus bhiodh iad, dè an kind of sgìre a bh' aig an sgoil, mar gum biodh, an robh sgìre na Càirinis? Cha robh, sgìre Chàirinis fhèin an toiseach. Thàinig an uair sin sgoilearan Chladach Chàirinis a-staigh ann. 'S an uair sin sgoilearan Loch Èibheart. 'S an uair sin, no bliadhnaichean às a dhèidh sin, thàinig sgoilearan a' Bhaile Shear a-staigh. 'S an uair sin sgoilearan nan Ceallan is Griomasaigh a-staigh. So dh'fhàs an sgoil na bu mhotha, mar gum biodh. Bha coimhead aig an sgoil fhathast na bu mhotha. Ach cha do dhùin an sgoil o chionn dhà no trì bliadhnaichean. So, bha, mar gum biodh six catchment areas san sgoil agus cha robh ann ach 13 de phupils. Tha mi a' tuigsinn, bha sgìre gu math farsaing, Sgoil Chàirinis. Bha, agus cha robh ann ach 13 de phupils uile gu lèir. So, àireamh beag ach Sgìre mhòr, bha, bha. Ach 's e call a th' ann, tha mi a' smaoineachadh, nuair a tha sgoil bheag a' dùnadh co-dhiù. Is a bheil cuimhne agaibh a bhith, an robh sibh math air cuspair sam bith anns an sgoil, an robh rudeigin a' còrdadh ribh mu dheidhinn cuspair sam bith a bha sibh a' dèanamh anns an sgoil, an robh Beurla no maths? Cha robh, cha robh mi a' dol a-mach a ghàirnealaireachd. Bha mi a' dol a-mach às an sgoil. Bha sinn a' dèanamh a h-uile seachdain. Bha cuid ag obair. Gàrradh an tidsear a chumail, bha. Aha. Seadh, agus an robh sin a' còrdadh ribh? O, bha. 'S e cothrom faighinn a-mach às, 'S e, 's e. a-mach às an leasan. Agus dè na geamaichean a bhiodh sibh a' cluich nuair a bha beagan ùine agaibh? An robh geamaichean àraid agaibh anns a' phlayground, mar gum biodh? O, tha, a-nis. High school. Bha sibh a' cluich ball-coise, is dòcha, an robh ball agaibh, no? O, bha mi, high school, bha mi a' cluich sin, tarsainn a' ghàrraidh. So, ruith às dèidh a chèile. Ruith às dèidh a chèile, seadh. Math gu leòr. Chan fheum thu tòrr dìreach a bhith còmhla. Agus dè mu dheidhinn àrd-sgoil an uair sin, càit an deach sibh dhan àrd-sgoil? Chaidh sinn a Cheann a' Bhàigh anns a' Chàirinis. Bha sinn trì bliadhna thall an sin. Seadh, agus an robh e caran neònach dol gu sgoil nas motha, an dèidh sibh a bhith ann an sgoil bheag mar Chàirinis, ciamar a bha sin, an robh? Uill, cha robh Càirinis buileach cho beag 's a bha mi an àm, cha robh, cha robh, cha robh. Ach 's e latha diofar, an àite a bhith ann an aon rùm, tha thu a' dol eadar na rumannan, nach eil, is diofar thidsearan agad, is a h-uile dad rud beag neònach. Ach bha, dìreach, an toiseach bha e pur ma faigheadh tu na sgoilearan uilig, 's ma thigeadh tu eòlach orra uilig, so. Agus 's e sgoil nas motha cuideachd le clann às gach ceàrnaidh, mar gum biodh. Agus an robh beachd agaibh an uair sin dè bu toil leibh a dhèanamh, mar gum biodh, an robh miann agaibh air rud sam bith? No, chan aithne dhomh gu robh. Agus bha sibh trì bliadhna aig Ceann a' Bhàigh no Pabail, mar a chanas cuid, 's e Ceann a' Bhàigh a chanas mise. Ach, agus dè an uair sin, dè thachair an uair sin, an robh agaibh ri dhol gu tìr-mòr, no? O, no, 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 bha sin fada, cò an t-àm a bha mi a' dol gu tìr-mòr. Agus bha sibh fhèin ann air tìr-mòr cuideachd? Chaidh mi aon bhliadhna ann. Cha do chòrd e gu math leam idir. Cha do chòrd. An robh sibh a' fuireach ann an ostail? Bha, sin a chuir mi, bha. Bha, mar gum biodh ann am prìosan. Deas a bhith eòlach air feadh na sgìre fad a shaoghail, yeah. Bhiodh agad ri bhith a-staigh, mar gum biodh, agus study, Study dà uair a h-uile h-oidhche, so. Agus ciamar, an robh am biadh reusanta, an robh? O, bha biadh math ann. Bha, bha, bha. Agus an robh ùine sam bith agaibh a bhith, no ùine sam bith agaibh dhuibh fhèin, mar gum biodh, an robh cothrom agaibh faighinn a-mach? Dh'fheumadh sìos am baile, às dèidh na sgoile. Ach dh'fheumadh sìos a-staigh an uair sin aig an tì, tha mi a' creidsinn, mu, an sin tì. Mu shia uairean, no. Agus bha sibh a-staigh an uair sin, sin agad e, cha robh cothrom eile faighinn a-mach às, mar gum biodh. Aha. Agus, tha mi cinnteach, agus an robh seo ann an Inbhir Nis? Inbhir Nis, yeah, yeah, yeah. Agus bha clann às a h-uile. Bha, às a h-uile sgìre. Bha clann de na Barraigh, 's dòcha, is àite? Bha, às na Hearadh. Na Hearadh, na Hearadh, cuideachd. Sin, agus an robh beagan spòrs agaibh anns an ostail air an oidhche, bha balaich còmhla? Och, is gu robh, yeah, yeah. Goid bhon a' chidsin, rud mar sin. Sin, well, sin mar a bha sinne co-dhiù ann an Steòrnabhagh, bha rudan mar sin a' tachairt. O, cha robh fhios agam, bha goid às a' chidsin, bha glè mhath againn. Bha, cha robh adhbhar ann. Bha lòn gu leòr ann co-dhiù. Agus a bheil sibh a' cumail suas ri duine sam bith fhathast bhon ostail, bidh sibh gam faicinn no cluinntinn bhuapa? Uair no dhà, tha na grounds, that was all, sin uile. Cha bhi duine a' tighinn còmhla mar gum biodh. So, bha sibh bliadhna an Inbhir Nis às an sgoil. Agus dè an uair sin, mar gum biodh, dè an ath cheum a ghabh sibh an uair sin? Thàinig mi dhachaigh gu na Crìche. Agus sin mar a, agus tha sibh air a bhith ann? An uair sin. An uair sin. Tha tuiseal bheag an uair sin. Agus cha robh sibh riamh ag obair ann an rud sam bith eile ach dìreach air a' chruit. Cha robh, cha robh. Cha robh duine, cha robh obair phàirt-ùine aca. Cha robh. Robh tòrr air an aon dòigh ag obair air a' chruit a-mhàin, no robh sin rud beag mì-àbhaisteach daoine a bhith ag obair air a' chruit gun, well, gun obair sam bith eile? Robh? Cha robh aig an àm a bha siud idir. Bha deannan dhaoine. Bha, bha, bha sin. Bha. Well, bha na cruitean a bha seo, sa Bhaile Shear, bha iad na b' fheàrr, 's dòcha, na na cruitean àbhaisteach. Tha mi a' smaoineachadh, agus 's dòcha nas motha, cuideachd, na feadhainn ann am Beinn na Faoghla agus Deas cuideachd, gun robh, 's dòcha, talamh beagan nas, well, beagan nas farsainge. Nas farsainge, ha. Seach na cruitean air an taobh an ear, cha dèan tu dad ann, ha. Tha mi a' tuigsinn, aye. So, agus a bharrachd air a bhith ag obair air a' chruit, tha mi cinnteach gun robh uairean gu math fada ag obair air a' chruit, is weekend, a h-uile rud. Robh cothroman ann, cothroman sòisealta agaibh son faighinn a-mach le daoine òga eile, is dannsaichean, is cèilidhean, is clubaichean, is... Ach bhiodh tu a' cluich, is clann mun cuairt, Clann a' Chàrnaich, is bhiodh tu a' cluich còmhla an-còmhnaidh, so. Agus nuair a bha sibh beagan na bu shine, mar gum biodh, yeah, son dol a-mach air an oidhche, robh rudan. Ach cha robh dùil, 's e sin aige, cha robh. Agus bhiodh daoine a' dèanamh rudan dhaibh fhèin, mar gum biodh, robh daoine a' dol a chèilidh air a chèile? O, bha, bha sin a' dol fad an t-siubhail. Chluinneadh tu doras a' fosgladh, 's tu a' coimhead cò bha a' tighinn a-staigh, cò aig an nàbaidh a bha a' tighinn a-staigh. 'S iad, So bha coimhearsnachd làidir ann. 'S iad ag innse stòiridhean èibhinn, stòiridhean, seann stòiridhean. A bheil cuimhne agaibh air gin de stòiridhean a bha? Feadhainn, 's dòcha, robh rudan ann, 's dòcha, mu dheidhinn an rudan mar, you know, bòcain is taibhsean no manaidhean is rudan mar sin. Ach, an fhear thall an seo, Seonaidh Iain Bhàin, chanadh iad ris, bhiodh e an-còmhnaidh, bha e shuas, thogadh e san uachdar shuas, ann a thogadh e. Dà mhic Ìosaig san uachdar. An uachdar Beinn na Faoghla. Agus bha iad càirdeach, agus bhiodh stòiridhean aige-san, an uair sin a chaidh mi. Bhiodh stòiridh Mhic a' Phì, Cù Dubh Mhic a' Phì aige an-còmhnaidh. Cù Dubh Mhic a' Phì. Tha mi a' smaoineachadh gur e sin mu dheidhinn Àirigh a' Oidhche. Sin agad thu, sin agad thu. Aha, tha mise gu math eòlach air an stòiridh sin co-dhiù, aha, aha. Tha sin air a chlàradh air video le Tormod MacIlleathain cuideachd, so, 's e, yeah, yeah, 's e deagh stòiridh. Bha cùrsaichean deòir sin an uair ud, bha, bha. Robh sibh riamh shuas aig an àirigh fhèin, far, mise shuas turas no dhà. So, tha rudeigin mu dheidhinn gu dearbh, chan eil fhios agam dè th' ann. Faic thu cearc le na h-iseanan. Faic thu cearc le na h-iseanan. Chan fhaca, chan fhaca. Dè tha seo? An e seo pàirt dhen stòiridh? Chan e ach gu bheil iad a' tighinn air ais air an cù eile, is aig na h-aon. So co-dhiù bha stòiridhean dol mun cuairt, co-dhiù. Agus, a bheil cuimhne agaibh air, 's dòcha, làithean mòra sam bith, mar gum biodh, 's dòcha games no cattle shows, no rudan, robh beagan ùine dheth agaibh airson? O, bhiodh san leithid sin, ach sports, na sports, so, cuimhne latha Coronation, bha latha mòr aig an latha sin, so. So, agus dè thachair air an latha sin, mar gum biodh? Tha mi a' smaoineachadh gun robh na sports, no, bha againn mun sgoil ann, no, tha mi a' smaoineachadh. So bha latha spòrs aig a h-uile sgoil? Bha mi gu robh, bha mi gu robh. Agus treat, robh biadh ann is... O, chan eil beachd agam air. Agus dè bha tachairt air latha nan games? Bha sibh fhèin an sàs ann an rud sam bith mar ruith no carachd no... Obair gu leòr ruith croite gun a bhith carachd. Ach bha clann next door, Clann a' Chàrnaich, bha sin math air an spòrs. O, seadh, seadh. An e sin Aonghas? Aonghas, agus an Ceit a' cùs aca fhèin, so. Math, so, bha iad uile, bha iad math air spòrs, tha sin. Bha car a' ruith san teaghlach. Bha, bha, bha cuid de theaghlaichean a bha a' ruith annta. Agus bhiodh dannsaichean ann, agus... Bhiodh, bhiodh, cha robh iad ann ach beagan dannsa. Agus ciamar a choinnich thu fhèin is Annie, an tàinig i gu obair an seo, no robh i a' teagasg? O, bha i a' teagasg. Bha i a' teagasg. Agus cò às a tha i fhèin bho thùs, mar gum biodh? 'S ann an Broughty Ferry, shìos taobh, 's ann a rugadh i, ach chaidh a togail shìos an Sasainn, ach thill iad a-nuas a-rithist, an teaghlach a-nuas a-rithist, gu Alba a-rithist, so. Agus, Robh miann agaibh fhèin riamh a bhith a' fuireach ann an àite eile seach Uibhist? Am b' urrainn dhuibh fuireach ann an àite sam bith eile, seo no? Tha mi a' creidsinn nam feumadh tu dhèanamh, tha mi a' smaoineachadh gu bheil, 's e cuan. 'S e, tha thogail air taobh a' chuain. Bhith ri taobh na mara agus sin, tha mi a' tuigsinn, mise car an aon dòigh nuair a tha mi ann an àite far na chaidh mi a' chuan. Tha mi gu h-aonta leat co-dhiù. A bheil sibh a' faicinn atharrachadh mòr anns a' choimhearsnachd bhon a bha sibh na b' òige, mar gum biodh, a bheil, 's dòcha, barrachd daoine a' tighinn a-staigh a dh'fhuireach, is a bheil cothroman obrach nas fheàrr ann, is a bheil na cleachdaidhean, mar gum biodh, ann mar a bha uaireigin? Och, chan eil, chan eil. Bha sinn òg, tha na h-eich a bh' againn, inneal sam bith agad ach na h-eich sa speal. Bha eich agaibh, agus? 'S ann na h-eich a bha sinn riamh ag obair. Agus robh duine sam bith, mar gum biodh, bhiodh duine sam bith gan cleachdadh, mar gum biodh, 's dòcha duine a bha a' dol tarsainn na foghla, bhiodh iad a' faighinn cothrom air each, bhiodh sibh gan toirt a-mach gu daoine eile cuideachd, mar gum biodh. Nam biodh an fhadhail domhainn, agus is fheudar lioftadh tarsainn na foghla leis. Ach nuair a bha sinn fhèin òg, bhiomaid ag obrachadh nan each is bhiomaid a' dol sìos a Ghilleradh, 's e sin Cladach Ghilleradh, 's an fhadhail na caorach, a shìos dìreach taigh na càirneach an siud. Dh'fheumaid fuireach gus am fosgladh an fhadhail. 'S ann fhèin sìos gun Bhaile Shear, 's ceann a tuath Bhaile Shear, shìos, 's e Illeradh a chanas iad ris. Agus sin, tha roinn a-mach aig na cruitean seo shìos an sin, is bhiomaid a' dol sìos an sin, ach an geama nuair a bha sinn òg. Dh'fheumadh tu fuireach gus am fosgladh an fhadhail. Co-dhiù, san uair sin, nuair a bhiodh tu a' tighinn dhachaigh a-rithist, chan fhaiceadh tu an fhadhail far am biodh iad ag obair taobh an iar Bhaile Shear ann. Ach bha sgeir a-muigh an Caolas Èisgidh agus Sgeir Altainn agus an sgeir sin dìreach a' dol fodha. Bha an t-àm agad falbh an uair sin, chan ghlacadh tu an fhadhail air ais dhachaigh. 'S bhiomaid a' feamainn shìos sin fad an latha, fad na tràghad. 'S ga chur ann an tòrr. Gun fheamainn ann an tòrr. 'S an uair sin, nuair a ghreadadh an fheamainn, bha agad a dhol sìos, bha agad a sgaoileadh a-mach air an talamh son na buntàta. 'S an uair sin, nuair a bha iad greadadh gu math, feur math a' fàs roimhpe, bha an t-àm agad a dhol a chur a' bhuntàta. Bha agad ris a' bhuntàta an uair sin, bha agad na làithean mar a bha thu ga chur, bha agad ri ghearradh, mar a thuirt iad. Is iad sùilean a' phreas. Ò, ceart, ceart. 'S an uair sin, bha cur sin ann am boca, 's a' gabhail ris tiormachadh beagan làithean, far an gearradh, far an tiormaicheadh beagan làithean, mar gun robh thu gan dalladh. 'S an uair sin, pìos às nach robh sùilean idir, 's e glaodhan a chanadh tu leis. Chuala sibh riamh? Glaodhan. Glaodhan, agus bha sin, bhiodh sin dha na cearcan, no gu mionach leibh, gu ithe na cearcan. Bha iad an uair sin a' cur a' bhuntàta, ach bhiodh teannan agad, a dhuine, son na sùilean a chur air an talamh, so, bha feadhainn eile. Dh'fheumadh iad, mar a thuirt iad, bhiodh iad làrach na feamad, biadh a chanadh iad leis, làrach na feamad le gràpa a-staigh dhan chlaisidh. Agus bha cur na sùilean gu h-àrd air an talamh an sin, sùil a' sgrìob. Dh'fheumadh tu, gach tàirneach a' sgrìob, bha sin a' cur buntàta ann. Ach dh'fheumadh tu a h-uile sgrìob, dh'fheumadh tu biadh. 'S iad an fheamainn a tharraing a-staigh dhan chlaisidh, no bhiodh iad a' cur stad air a' chrann, agus 's an uair sin, bhiodh iad leis, air a' bhuntàta dìreach gus tighinn fhèin an uair sin. Bha ga chliathadh, bhiomaid ga chliathadh leis na h-eich. Gus mar a bha cus de na lusan nach robh air a' fàs gu h-àrd. So, an uair sin bha ga thobhaigeadh le crann-thobhaigeadh agad. So, dol sìos air na sgrìoban le beathach eich agus bha ga dèanamh mar a thuirt iad drill, is cur suas, togail a' bhuntàta suas air na barran son tax a chur air. So, an uair sin, nuair a bha iad ga thogail a-staigh, bhiodh, cha robh cus, mar a thuirt iad, stòras aig daoine aig na taighean an uair ud ann, agus bha cus buntàta an uair ud shìos, a' mhachain. Bha iad a' dèanamh, mar a thuirt iad, sloc mun dàta, a' dol a chur sloc mun dàta. Bha iad a' dèanamh cladhach mar gum biodh dìreach, mar gum biodh cladhach uathach, bha iad a' dèanamh toll square fada mar sin. Bha iad a' tiodhlacadh bhuntàta an sin, ga lìonadh le buntàta, so bha iad a' cur na sgrath bun-os-cionn air muin bhuntàta an uair sin. Agus bha iad a' cur na gainmheach suas air, tòrr mòr gainmheach suas air a' mhuin an uair sin, gus an cumadh e làidir, yeah. Agus ga chumail, ga chumail. 'S bha e an sin gu earrach. Agus an t-àm a bha, so, nam biodh am buntàta aig an taigh a' fàs gann, no ga tighinn faisg air àm cur bhuntàta, so, togail sin a-rithist agus bha e cho math 's a bha e riamh an sin agad.